Halo teman-teman, kembali lagi dengan kita di Toyski. Nah, channel ini akan memberikan seputaran unboxing mainan, bermain mainan di lumpur dan di tanah teman-teman. Kita kedatangan mainan baru teman-teman, Indra Dinosaurus teman-teman. Wow, keren ini teman-teman. Dinosaurus teman-teman. Oh teman-teman, ini sudah SNI teman-teman. Keren teman-teman. Ini berarti sudah aman buat kita ya teman-teman. Kita akan buka teman-teman. Seperti biasa kita gunakan pisau dapur. Ceng. Ini ada staplernya teman-teman. Staplernya ini pelan-pelan teman-teman. Satu lagi. Kemudian yang terakhir ini di ujung ya teman-teman. Hati-hati ya teman-teman, jangan dibuang sembarangan karena ini rawan tertelan, terinjak, apalagi terkena mata ya teman-teman. Coba kita unboxing, kita buang ya teman-teman. Kita akan buka tutup pisaunya supaya tidak tertusuk di tangan kita ya teman-teman. Wow, banyak sekali teman-teman. Mari kita hitung satu-satu teman-teman. Kita mulai dari yang bertanduk teman-teman. 1 2 3 4 6 7 8 teman-teman. Sekarang kita punya 8 mainan dinosaurus teman-teman. Nah, pasti teman-teman tidak tahu dinosaurus ini mainan apa teman-teman. Jadi dinosaurus ini adalah binatang yang sudah punah dulu teman-teman. Sebelum kita hidup, dinosaurus sudah hidup teman-teman. Cuman sekarang dinosaurus sudah punah karena mati karena kena meteor teman-teman. Wah, kita lihat teman-teman. Ini warna apa teman-teman? Wow, ini warna biru teman-teman. Tanduknya pun ada 3 teman-teman. 1 2 3. Wow, ini seperti tameng ya teman-teman. Wah, keren teman-teman. Lihat teman-teman, wow, ternyata perutnya itu berwarna merah muda teman-teman. Nah, keren sekali teman-teman. Ini terbuat dari karet ya teman-teman, sangat aman buat teman-teman, tidak mudah patah nih teman-teman. Wow, keren teman-teman. Nah, ini perutnya bisa dipencet-pencet teman-teman. Lihat teman-teman, wow, keren teman-teman. Akan unboxing mainan berikutnya teman-teman. Apa ya namanya teman-teman? Giginya banyak teman-teman, seperti mau menggigit ya teman-teman. Lihat teman-teman, wah, bisa menggigit ini teman-teman. Kita lihat ini warnanya adalah warna oranye teman-teman. Kita lihat tanduknya seperti kulitnya ini ya teman-teman, seperti durian teman-teman. Pokoknya warna putih teman-teman, sama seperti mainan sebelumnya. Ini terbuat dari karet ya teman-teman. Lihat teman-teman, mantap teman-teman, sangat aman teman-teman. Nah, kita unboxing mainan berikutnya teman-teman. Wow, ini lehernya panjang sekali teman-teman. Sepertinya hewan ini hidup di bawah air teman-teman, dan kepalanya saja yang keluar ke atas teman-teman untuk bernapas. Warnanya teman-teman, di atas ini warnanya hitam teman-teman, tapi di sini warnanya coklat teman-teman. Di bawahnya, wow, ini warna putih teman-teman. Mainan ini bisa digerak-gerakkan teman-teman karena terbuat dari karet teman-teman. Wow, sangat bagus buat teman-teman yang mau main mainan baru ini teman-teman. Sangat kuat. Kita akan unboxing mainan berikutnya lagi teman-teman, yang
warna hitam. Seperti Ultraman ya teman-teman, ada tanduknya teman-teman. Ini warna hitam ya teman-teman, pasti teman-teman tahu dah. Ada totolnya ini teman-teman. Tebak totolnya warna apa teman-teman? Wah iya benar teman-teman, ini warna ungu teman-teman. Lihat teman-teman, wow, ini sepertinya ini tangannya teman-teman, ini kakinya teman-teman. Kalau berjalan seperti ini teman-teman, ini teman-teman. Wow, keren ya teman-teman. Ini seperti kanguru teman-teman. Cuman ini adalah dinosaurus teman-teman, bukan kanguru teman-teman. Kita akan unboxing mainan berikutnya lagi teman-teman. Wow, ini warna hijau ya teman-teman. Ini ada tanduknya ya teman-teman. Wow, tanduknya sangat banyak teman-teman. Ini seperti landak ya teman-teman. Kita lihat warnanya hijau, ada loreng-loreng hitam ya teman-teman. Wow, bentuknya juga ada tanduknya teman-teman. Lihat teman-teman. Wow, keren teman-teman ya. Ini terbuat dari karet juga teman-teman. Lihat, ini nggak ada tangannya teman-teman. Ini kaki semua ya teman-teman. Lihat, nah, kalau berjalan kan seperti ini teman-teman. Oke teman-teman, kita akan unboxing berikutnya lagi teman-teman. Wow, seperti durian teman-teman. Wow, keren ini. Apa namanya? Seperti buaya mukanya teman-teman. Ya, ini buaya darat ya teman-teman, bukan buaya air lagi teman-teman, karena punya kaki teman-teman. Kakinya pun tinggi teman-teman. Untuk melindungi tubuhnya, binatang ini ada duri-durinya teman-teman. Jadi untuk hewan lain yang mau memakannya akan memikir dua kali teman-teman. Jadi mereka akan makan durinya teman-teman dan terluka. Ini lihat warnanya, ini adalah warna coklat teman-teman, seperti Silver Queen. Wow, keren teman-teman. Mari kita unboxing mainan berikutnya. Ini, wah, pasti teman-teman juga tahu ini warna apa ya teman-teman. Seperti merah muda, tapi di tengahnya ini ada warna coklat teman-teman. Dan hewan apa yang teman-teman? Pasti teman-teman tahu, karena ada banyak di film-film ini teman-teman. Ini adalah T-Rex. Ini seperti penguasa alam dunia dinosaurus. Wow, ya teman-teman, pori-pori kulitnya sangat nyata teman-teman, giginya pun sangat banyak teman-teman. Wow, keren teman-teman. Inilah hewan yang bisa memangsa semua hewan dinosaurus teman-teman. Akan unboxing mainan berikutnya lagi teman-teman. Wow, ini warna kuning ya teman-teman, ini coklat. Ini seperti T-Rex teman-teman, tapi kayaknya ini lebih kecil daripada T-Rex teman-teman. Lihat, tanduknya dua teman-teman, seperti Ultraman, tapi cuman Ultraman satu teman-teman, ini dua teman-teman. Lihat teman-teman, wow, bibit kualitinya adalah karet teman-teman. Kita bisa lihat teman-teman, sangat bagus teman-teman, tidak mudah rusak teman-teman. Wow, ini pun di tangannya teman-teman, keren ya teman-teman. Seorang dinosaurus punya tangan teman-teman, buat makan teman-teman. Aku makan, hahaha. Oke teman-teman, itulah unboxing kita mainan baru kita. Kita mendapatkan mainan baru sebanyak 8 buah teman-teman. Kita akan coba angkat ini mereka teman-teman, banyak sekali. Wow, ini kembali teman-teman. Wah, lihat teman-teman, banyak sekali kan teman-teman. Wow, teman-teman, belilah mainan ini karena mainan ini sangat awet, sangat kuat, sudah SFI ya teman-teman. Ingat belinya seperti ini ya teman-teman. Oke, terima kasih.